Mikkawan bilongenga, maiko agangen. Dakmitingo, on·titi namsitmitingo, anaros dake cha·na sikanaha. On·tisa bagalna i·bajok anaros bagalona. Anaros dakemingna ian kade wade waba ong·jok, dakpile waenga. Imna anaros-ba je man·ako dakemingna kataengnok. Nikatenga minakode uarango. Bang·ede minkuja da·ode. Chingni anarosde ja·man chake pangnan minronga. Imna akema awa kara kara katanggen. Indiba na·songna anga katakode mesokatna man·jawa, maina angni jakon phone ong·anigimin. Saoba angko shooting ka·gipa dongaha, akagali katakode mesokatna man·pangming. Kema ka·bo, akakode nikgen, indiba katakode nikjawa. Indiba anga akagali katanggen. Ripengrang, unigimin na·simang video-ko na·simang ia angni shooting ka·ako niataibojok, anarosde gitting dakkalmiting rera. Jebongbo na·simang angni ake cha·na i·bakoba nika nikchongmotkuja. Inigimin na·simangna mesokatjaodara nikba nikangjawa. Inigimin anga da·alo na·simangna mesokatna nimingha angade da·o ia angni anaros akna i·bako na·simangna mesokatenga aro da·o aken, akeming anga katanggen kara kara bik bik mikka srapjana gita dakeming. Indiba katangakode anga na·simangna aganenga ka·sapae angko shooting ka·rigipa dongja katakode nikjawa. Aro ua donga. Akjok, man·jok, aknaba, inibo ia. Aia, kosto ong·ane dakoba mataha. Ia anarosko anga akmanjok. Da·ode angade akmanani ja·manode mai daken. Akeming da·sio agan gita katgenok. Indigimin ian agatenga ia ronggni aro ia rongsa donga. Ai, ronggittam akjok anga. Indigimin mande saksarang baita cha·gen. Ade rongsakon bon·jawa. Indiba jebongbo akaenga aro akeming anga katgen. Indigimin ka·sapae anga na·simang da·sio agangimin gita anga katakode ka·na man·jawa. Maina angko ua akeming katangako ka·rigipa darangba dongjaga ia mingsa duk ong·a. Acha jebongbo anga da·o katangakode na·mesokjagenchimoba anga da·alo na·simangna ia anaroskode mesokatenga.